Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yasir, ei netrittót aijja cúkkurbar 2017 januarir 27 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline. Indonesiattú modot ókkol foóñsaiyé dé, híninoré Rohingya ókkolóre diya foré dé, dún nodi Bangali náthala Mog ókkolóre defélar border guard fulice. Hosúri sára Rohingya ókkolóre dóri thiañ gunárilor border guard fulice. Raimma bilor mazé zulúm gorér border guard fulice Rohingya ókkolóre. Tabbe ókkole dómki der NVC card loibálla. Rohingya tarana. Hóboror detail. Indonesiar torfóttu Mongdur uttore duk fadde mozlum Rohingya koumolla modot ókkol foóñsaiyé dé, híninoré Rohingya ókkolóre diya foré dé, dún nodi border guard fulice Bangali náthala Mog ókkolóre defélar. Aijja binna Hawa bilor doin farar mazé Indonesiattú modot ókkol diyé buli hoi border guard fulice Rohingya ókkolóre matai ek familyr fisali 15 packet kose ar 15 packet biskut, 5 kilo ata diyaré findila 50 familyre diyé. Ar beci issá zeén niki hosuwar, moicóri, hombol ókkol asé, iín beggín loiyaré Hawa bilor náthala Bangali Mog ókkolóre defélar dé híndila suk dehá dekké dé maincé goba diyaré hoiyé. Mondur doine Merullar border guard fulic ókkole Rohingyar góror mazé góli hosúri sára Rohingya ókkolóre dóri nizai thiañ gunárilor. Giyé dé cómbar din raitor 9 baze border guard fulice Merullat asé dé Soita Ahmod, bafor nam Cáker, 60 bosór, hítara góror mazé góliyaré Soita Ahmodoré dóri nizai gáñthir mazé becá-becí mairdór goijjé. Híbare elzam diyé dé híbaye ei sanan thainno goríyaré manúic ókkol raikké buli hoiyaré. Ahérittu híbattú thiañ 6 lak thiañ gunári loiyaré eri diyé dé nán hóbor faa giyé. Mongdur uttore Raimma bilor Rohingya ókkol mas saití giyé dé thaimor mazé border guard fulic ókkole hítararé dóriyaré mairdór gorí hítarar zal ókkol hári loi félaiyé. Oktobaror 9 tarikor baade Mongdur uttore Rohingya ókkolor has karbar bon ói giyé dé yíanolla buliyaré Rohingya ókkole háito loito becá-becí dukkór halotot fori giyé. Kessú Rohingya ókkole hána fina loi duk fadde híninoré bordac gorí nofariyaré Raimma bilor gudá ókkolor mazé mas saití giyé dé ottór mazé border guard fulice hítararé lof faiyaré dóriyaré becá-becí mairdór goijjé ar zaló hári loi félaiyé. Militarir maronor zoriya 10 zonor uore Rohingya becá-becí zohóm faiyé, ehón hítarar halot bicí hóraf buliyaré hóbor zanaiyé. Háñcuratat asé dé Rohingya ókkole NVC card loibálla buliyaré hókumote pressure dedde yáttu aró tabbe ókkole NVC card Rohingya ókkolóre lobaibálla dhoilla bodhoilla kucíc gorér. Háñcuratar mazé aijja binna 8 baze Óiccorumur ofisor mazé tabbe ókkole farar dháke dhuká asé dé Rohingya ókkolóre mataiyaré NVC card loibálla dhoilla bodhoilla dómki diyé. Foóila ziín niki Háñcuratar mazé dukkítta Rohingya ókkol asé, híninoré mataiyaré NVC card loibálla tabbe ókkole dómki diyé, lekin Háñcuratat asé dé Rohingya ókkole tabbe ókkolor dómkire nodhoraiyaré NVC card noloibó buli hoiyaré dhairek kúla hasá juab diyé. Pakistanot asé dé Rohingyar báiyainde eggúa tarana banaiyé, acá gorír onorá diyanor sáte fúniba buli. Hái re Arkan, hái re Arkan, hái re Arkan, hái re Arkan. Karbane Hamdo Sana Pakistanor hár báiyor foranot cánti nái. Añárar dil beci hañder. Kiyólla buli hoilé, Mog Borma aijja Arkanor musolmanor uore ze zulumgín gorér, ar musolman maa boinaindóre zindila gorí izzotóre borbad gorér, dudor fuain maar bukóttu hári loi zolai der, Arkanor hoccá bura musolmanoré kosúr sára dóri dóri 20-25 bosór ziyólot der, ar baf báiyaindóre mari mari félai der, mosóit modorsa zolai der. Ki iín duniyar 1 arob 40 kuthi musolmane nodekér? Añára endila gorí nomati tákile, sók bon gorí rakíle, ar Arkanor musolmanottu zorurot kiyór yían sai fura nogoillé, Allaye añára nodóribo? Aijja Arkanor hár musolmane fura duniyar musolmanoré yián hoódde ki, يا عابد الحرمين لو أبصرتنا لعلمت أنك في العبادة تلعب. من كان يخضب خده بدموعه ونحورنا بدمائنا تتخضب. Ó báiyain, onora ekkin hoóna, Arkanor musolmanoré ze zulum gín ór, ínor mazé añárar ki ki goloti asé? Zahiri halot loi aijja e hotágan buzá zar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. 70 bosór loiti añára zulumor holot fici, kintu Allar naformani hono ekkán no cúri. 70 bosór loiti añára zulumor holot fici, kintu Allar naformani hono ekkán no cúri. Muke Allah Allah bolo, tole suri deha zar. Muke Allah Allah bolo, tole suri deha zar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. Añára noni hijrot goillám de azadilla bóli. Hijrot gorí Rohingya báiyain ki gorílam toiyari. Añára noni hijrot goillám de azadilla bóli. Hijrot gorí Rohingya báiyain ki gorílam toiyari. Azadi hon ham loi faiyum, hikka nozor ka nozar. Azadi hon ham loi faiyum, hikka nozor ka nozar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. Górot boiça boiça añára hamor notija tuwar. Arek zonor handot rakí bonduk solai to kya sar. Górot boiça boiça añára hamor notija tuwar. Arek zonor handot rakí bonduk solai to kya sar. Rohingya báiyain hotát saile boro badur deha zar. Rohingya báiyain hotát saile boro badur deha zar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. Kiye nizor jan di more, kiye nam tuwai more, ar hodune koumor namot nizor nizor fet bore. Kiye nizor jan di more, kiye nam tuwai more, ar hodune koumor namot nizor nizor fet bore. Hok hotágan kiyóre kiye buzaibálla kya no sar. Hok hotágan kiyóre kiye buzaibálla kya no sar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. Hotte loti Rohingya Rohingyar uore jihad foroz ói roiye. Foroz asé nizor zagat, aró koroz ói giyé. Hotte loti Rohingyar uore jihad foroz ói roiye. Foroz asé nizor zagat, aró koroz ói giyé. Buza no zar Kabic ehón koume fotowa kiya tuar. Buza no zar Karwa ehón koume fotowa kiya tuar. He hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. He hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Zahiri halot loi aijja e hotágan buza zar. Añí buzí de Rohingya báiyain Allah añárar loi bezar. He hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. He hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain Allah añárar loi bezar. Hái re Arkan, hái re Arkan, hái re Arkan, hái re Arkan. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde nolla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.